Dobry wieczór, witamy dzisiaj wszystkich z areny Muszelka na gali Silesian MMA 16. Ja nazywam się Sebastian Szczerek i moim współkomentującym będzie Tomasz Jakubiec. Dzień dobry. Tomka Jakubca zapewne znacie z świetnych występów w MMA, zawodnik KSW, który naprawdę stoczył niejeden krwawy bój. Tomku, dzisiaj mamy 9 walk, jedna walka kobiet wypadła. Które pojedynki według Ciebie mogą okazać się równie krwawe jak te Twoje w oktagonie? Wiesz co, jestem ciekaw walki wieczoru, walki o pas mistrzowski w kategorii 70 kg, Sergiusz Uzarek kontra Sylwester Haśny. Które walki, na pewno boks na małe rękawice, mamy jedną walkę boks na małe rękawice, kategoria wagowa 68 kg, Bogusław Rajtar z Akademii Boksu w Będzinie kontra Daniel Wojańczyk z Olympus Fight Club Dąbrowa Górnicza i Matadores Katowice. No, jak wiesz, walka na małe rękawice, walka bokserska na pewno będzie, mam nadzieję, że będzie krwawo, będzie mocna walka, fajna dla oka, dla kibiców. A resztych zawodników, szczerze, stylu walki nie do końca znam, zobaczymy, czas pokaże. Mam nadzieję, że czeka nas super wieczór z MMA. Tak, dokładnie tutaj fajnie wspomniałeś o tym boksie w małych rękawicach. Bogusław Rajtar pochodzi z klubu, gdzie trenuje tak samo i walczy Maciej Smokowski, który w boksie naprawdę daje fajne bardzo walki takie widowiskowe. Może nie ma tam za dużo techniki, ale jest dużo właśnie tej brutalności. Oczywiście co-main event Adam Lazar i Adrian Dudek. Adrian Dudek tutaj na pewno będzie miał większą część publiczności za sobą. Tak, oczywiście. No tutaj pewnie cały amfiteatr w Sosnowcu jesteśmy, tak? Tak jest. W Sosnowcu tutaj pogranicze chyba to jest Sosnowiec, Czelać, dobrze mówię? Tak, dokładnie, bo pierwotnie miała być gala w Czeladzie, a właśnie tutaj jest racji, że jest blisko. To pewnie pół amfiteatru, jak nie cały amfiteatr będzie z Adrianem Dudkiem, lokalnym zawodnikiem tutaj. Walka bokserska w kategorii wagowej do 95 kg. Adrian jest moim klubowym kolegą, razem trenujemy. Myślę, że jest w formie i myślę, że dzisiaj jego ręka powędruje ku górze. Ale mamy tutaj ciepło w ogóle w tym amfiteatrze, co? Mam nadzieję, że tak samo będzie ciepło tutaj w oktagonie. Na pewno tak, pogoda nam da tutaj Celsjusze bardzo mocno w górę i na pewno zawodnicy też podgrzeją atmosferę w klatce. Jeśli chodzi o Adriana Dudka i Adama Lazara, to wczoraj troszeczkę było rozbieżności wagowej między nimi, bo Adrian Dudek, z tego co pamiętam, w 94,600, a Adam Lazar 87 kg. O, okej. Tak. No, Adrian Dudek niedawno walczył na walkę na RFA, tak? Na RFA w kategorii wagowej do 84 kg była ta walka. Później wiem, że był na wakacjach krótkich, chyba tydzień czasu. Wrócił z tych wakacji, no i pewnie dlatego też ten catchweight wagowy nie jest do 84 kg, jak zawsze Adrian walczy, a do 95. Tu ogólnie pierwotnie Adrian miał mieć innego przeciwnika, dlatego ta kategoria wagowa jest do 95 kg, ale Adam Lazar przyjął wyzwanie last minute. Jest to odważny chłopak, który walczy w Gromdzie. Warto też zwrócić uwagę na walkę wieczoru, która będzie odbywa się w kategorii lekkiej o pas mistrzowski 5x5, morderczy dystans. Jak uważasz, czy Sylwester Haśny i Sergiusz Uzarek po prostu skończą tą walkę wcześniej, czy jednak ta walka potrwa pełne 25 minut mocnej walki? Wiesz co, ciężko mi jest powiedzieć, ale wydaje mi się, że ta walka może się skończyć przed czasem, bo z tego co wiem, z tego co kojarzę, jeden i drugi zawodnik są bardzo dynamicznymi zawodnikami, a więc takie walki jeszcze do tego w tej kategorii wagowej lubią się kończyć przed czasem. Jeszcze mamy 5 rund po 5 minut, więc dystans 25 minut. Myślę, że ta walka zakończy się przed czasem, a nie będzie trwała pełnego dystansu. Popularny Serek, czyli Sergiusz Uzarek, 4 ostatnie swoje walki kończył w pierwszych rundach, więc jestem właśnie ciekawy, gdyby ta walka wyszła na troszeczkę dłuższy dystans. Jak chłopaki sobie poradzą po prostu kondycyjnie, bo tak jak właśnie wspomniałeś, jest bardzo dzisiaj tutaj gorąco w amfiteatrze, mamy powyżej co najmniej tych 26-27 stopni jeszcze, a wiadomo, światła dochodzą w oktagonie, jest też... Tak, mamy tutaj zadaszenie, tutaj oktagonu, bardzo nisko nad klatką jest one umieszczone, jest to taki namiot, gdzie na pewno też będzie ten tlen odbierany zawodnikom. No jest bardzo duszno tutaj i mam nadzieję, że troszkę nam się ochłodzi to z czasem trwania gali. Walczyłeś kiedyś na takim openerze, w takim gorącu? Nie walczyłem w openerze na takim gorącu, ale walczyłem na gali, gdzie było podobnie gorąco, jak jest teraz tutaj. Pamiętam, to było wakacje, chyba też ponad 30 stopni Celsjusza na dworze, nie było klimatyzacji na hali.
No, było ciężko. Jeszcze kiedyś były bardziej, teraz nie wiem jaki tu jest oktagon, wydaje mi się, że już te oktagony nie są tak śliskie jak były kiedyś. Wtedy było jeszcze tak, że jak zawodnicy się troszkę spocili, no a spocili się już na początku walki, no to tam było lodowisko w oktagonie. Tutaj za naszymi kamerami widzimy już dzisiaj gościa wieczoru, czyli Adriana Aresa. Adrian, możesz się tu pokazać naszym widzom. Witamy. Adrian. Jest. Tak, gość specjalny dzisiejszej gali Adrian Ares-Błeszyński, który zdradził coś w wywiadzie dla portalu Za Ciosem, a co? No to wchódźcie, posłuchajcie, ale naprawdę bardzo fajne nowości w związku z tym zawodnikiem. Niedługo też będziemy mieć fajny koncert Bass Taipana, czyli muzyka reggae, muzyka, do której wychodzi właśnie wcześniej wspomniany Adrian Ares-Błeszyński. No Tak, to i trzeba jeszcze wspomnieć, zapomnieliśmy wspomnieć, że jedna walka wypadła nam, walka pań w kategorii do 50 kg miała się zmierzyć Edyta Wójcik kontra Sandra Michno z Silesian Cage Clubu. Walka została odwołana. Edyta Wójcik, z tego co wiem, to nie przyjęła pojedynku z Sandrą Michno, sugerując, że ta nie zrobiła wagi, gdzie podobno ją zrobiła. Tak, zrobiła. Wczoraj sam prowadziłem ceremonię ważenia, także tutaj ewidentnie chyba po prostu poszła odmowa Edyty ze względu na to, że no nie czuła się mocno, ale tak się nie robi, jeśli jesteśmy sportowcami, to Oczywiście, kiedy mówimy A, mówimy B. tak, Witamy oczywiście. też Adriana Dudka, który będzie właśnie w co-main evencie walczył. Widzicie właśnie teraz... Jest tutaj z nami Dudi. Witamy, Adrian. Widzimy teraz też tutaj piękny amfiteatr, który reporterzy nam pokazują, kamerzyści, naprawdę świetnie to wygląda. Sosnowiec to bardzo piękna miejscowość. No i tutaj dzisiaj gości polskie MMA, świetne polskie MMA, Gala Silesian zawsze charakteryzuje się tym, że dużo młodych zawodników zaczyna tutaj swoje kariery, a później możemy ich oglądać w najlepszych federacjach MMA w Polsce, w Europie, jak i na świecie. Dokładnie. Co? Kończymy i przechodzimy do rozpoczęcia gali. Tak jest, a więc zacznijmy to widowisko. Bądźcie z nami. Mam nadzieję, że czeka nas super wieczór. Underground, mocny tak jak Need for Speed. Weź na usługę, bo wciska kolejny kit, ej. Moja głowa, która długo słyszy hit. To jest zwykły gold digger, chce ten plik. Underground, mocny tak jak Need for Speed. Weź na usługę, bo wciska kolejny kit, ej. Moja głowa, która długo słyszy hit. To jest zwykły gold digger, chce ten plik. Kurwą ma być expensive, yeah, wavy, fancy. Kiedy wypuszczamy dźwięki all night long, siedzę na długiej sesji, baby. Nie mam mnie dzisiaj na noc, mam pogoń z pieniędzy. Goni mi, dzwoni na phone, fala goni, hajs ponieważ zbiera na dół. Goni mnie ciągle czas, to jest handicap, no cap, kiedy czuję zapach. Waliłem mosty, cały polepiony, dziś nie polepiony. Cześć, dobry wieczór. Ja nazywam się Jan Jędzierowski i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszą galę, czyli Silesian MMA 16. A pierwszą gwiazdą dzisiejszego wieczoru będzie raper i autor tekstów, wykonawca muzyki z pogranicza reggae, hip-hopu i ragamuffin. Proszę Państwa, przed Wami Damian Krępa, czyli Bass Taipan. Raz, jeden. Siemanko, siemanko, Jo, witamy jo. was serdecznie. Silesian, odsłona 16, Silesian MMA, odsłona 16. Miło mi tu z wami być. Cieszymy się bardzo, że możemy dla was zagrać, także co? Zaczynamy z tym, słuchajcie, bo najważniejsze dzisiaj są walki, najważniejsi dzisiaj są wojownicy i to też zaraz tu się stanie. Okej, jeżeli możemy prosić o muzykę, to dokładnie tak. Aha, Specjalnie dla was i specjalnie tu. Bass Taipan, Jakub Kłak, Slawik Tak Rasta, jest. Dilgar, jedziemy z tym. Dokładnie tak. Powiedzcie tylko, czy nas dobrze słyszycie tam na tych trybunach. Słychać nas? Tak jest? Dobra, już wiemy, gdzie jesteśmy. Ej,
Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje 3 życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna i emanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje 3 życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna i emanej. Chciałbyś bogactwo I długie życie. piękną kobietę i luksusy obficie lub szczęście, permanentne upojenie, a to wszystko dla siebie spełnienie. Pragnę, chcę, ja tego potrzebuję. 3 życzenia tak mało w głowie kalkuluję, bo ja tego chcę, bo to mi się należy. Uważaj, szczęście w rozsądku leży. Ej, chcę piękny dom z basenem, piękną Limuzynę. konto bez ograniczeń, piwnicę z winem. Wszystkie piękności tego świata wokół mnie. Tak, to jest to, w czym zatracić się chcę lub inaczej. Diamenty, złoto, perły bez ograniczeń. Piękno fizyczne, Bez żadnych ćwiczeń. władza, w moje ręce władza. Tak, to jest to, co ponad wszystko przekładam. O, gdybym był magiem i mógł spełnić twoje 3 życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, Prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna i emanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje 3 życzenia. to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna i emanej. Wszystko to piękne, tylko powiedz mi jedno. Pomyśl o rzeczach, przy których Inne bledną. żyć sobie, pokój na świecie, miłość, chociaż jedno szczęśliwe dziecię. Ją poproś o szczęście całej ludzkości. Rozszerz horyzont, nie patrz na swoje włości. Żyć sobie, by świat stał się rajem, byśmy wszyscy nie zjadali się nawzajem. Ej, poproś o globalny dostatek, poproś o to, aby każdy stał się twym bratem. Żyć sobie, koniec wszystkich chorób, pomyśl, ile zniszczysz ludzkich horrorów. Ej, poproś o to, aby cała broń stąd znikła, poproś o to, aby radość To była rzecz zwykła. poproś o to, aby cała broń stąd znikła, poproś o to, aby radość to była rzecz zwykła. Bo gdybym był magiem i mógł spełnić twoje 3 życzenia. to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, Prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna i emanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje 3 życzenia. to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, Prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna i emanej. Dokładnie tak, jeszcze raz witamy was serdecznie tutaj na Silesian MMA 16. Słuchajcie, bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy. Bardzo się cieszymy, że walczą tutaj nasi koledzy, których bardzo chętnie chcemy zobaczyć na tym ringu i chcemy zobaczyć oczywiście ich wygraną. Słuchajcie, moi drodzy, dokładnie tak. Słyszycie nas dobrze? Czy dobrze nas tutaj słychać? wow. Super. Dobra, jedziemy dalej. Run it. Dokładnie tak. Okej, słuchajcie, kolejny kawałek, tym razem o samodoskonaleniu się. Szacunek Rychu Peja, szacunek Ja. Bilon HG. Dilgang, tak. dokładnie tak. Specjalna dedykacja dla wszystkich zawodników. Okej. Ja. Nieistotne, czy jesteś lepszy od innych. Najważniejsze, byś był lepszy od samego siebie z wczoraj. Z wczoraj. Prowadź życie Po świadomości torach. Nieistotne, czy jesteś lepszy od innych. Najważniejsze, byś był lepszy od samego siebie z wczoraj. Z wczoraj. Prowadź życie po świadomości torach. Ludzie gdzieś pędzą, ludzie gdzieś gnają, a cele w tym pośpiechu ciągle umykają. Rozmywają się i giną bez śladu. Pośpiech śmiertelny jest dla wewnętrznego ładu i równowagi zabójcze jak ciosy z Krav Magi. Dla wolności jak stalagi, bo za dużo wagi i czarnej magii. Do wyścigu przykładane jest, ej, nieistotne, czy jesteś lepszy od innych. Najważniejsze, byś był Lepszy od samego siebie z wczoraj, z wczoraj. Prowadź życie po świadomości torach. Nieistotne, czy jesteś lepszy od innych. Najważniejsze, byś był lepszy od samego siebie z wczoraj, z wczoraj. Prowadź życie po świadomości torach. Parłem mocno do przodu pod górę życiowych spraw. A to z jednego powodu, by się wyróżnić jak pan. Tak wychował mnie rap, tak sobie sam uroiłem. Ciągle przed siebie na siłę, ja żyłem dla tych linijek. Ej, tak naprawdę to była ucieczka od domu z problemami i od życia w kompleksach.
szarozi depresja. Jak na blokach pędzasz, trochę zioła i się czuję jak Rembrandt. Nieistotne, czy jesteś lepszy od innych. Najważniejsze, byś był lepszy od samego siebie z wczoraj. Z wczoraj. Prowadź życie po świadomości tora. Nieistotne, czy jesteś lepszy od innych. Najważniejsze, byś był lepszy od samego siebie z wczoraj. Z wczoraj. Prowadź życie po świadomości tora. Yeah. Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo. Basta i pan Jakub Kłak. Aha. Hello. Do zobaczenia za chwilę. Big up, Silesian MMA. Słuchajcie, wiemy na co wszyscy czekają, więc nie przedłużając, poznajmy zawodników dzisiejszej gali. A w walce numer 1 udział wezmą Kamil Firalczyk, Showtime MMA Bielsko-Biała. Damian Koszyk, Rio Grappling, Klub Dąbrowa Górnicza. Maciej Durałek, Kotwica MMA Team. Dorian Wawrzusiak, MMA Tadores, Katowice. Karol Rutkowski, Olympus Fight Klub Dąbrowa Górnicza. Tymoteusz Senkowski, Faktory Oświęcim. Maciej Romankiewicz, Drakulino Oświęcim. Spałem na gównie, zagata meble, spałem w pościeli z Ferrari. Za rok tu wjadę Rari. Jarek Maciusik, Grappling Kraków. W banku nerwy ze stali. Dam radę utrzymać rodzinę, skarbie, nie będziemy szukali miary. Nie spałem za gatą, ale spałem z Zuzią i z Zuzią i z Zuzią. Otwieram listy, skarbowy urząd. Chcą mnie prześwietlić, chyba za dużo. Zrobiłem pęgi, chyba za dużo. Siwej butelki, chyba za dużo. Na to energii poszło za dużo. Rucham tak jakbym za chwilę miał urodzić bliźniaki. Bartosz Godyń, Sarara Team Fight Klub. Jak szczur. Byleby zjeść i zapić, byleby żyć, nie śmigać kanałami, bo tak między nami. Ziomal, który mi wisiał 2,5 koła, wisi trochę więcej, no i skończył z Patryk Nikel, Czempion Katowice. Jakie teraz mamy życie, wiesz? Jak robiliśmy pierwsze numery razem, to nie mogłem w to uwierzyć, stary. Cieszę się, że w ogóle na ciebie natrafiłem i że mogę być tego częścią. Posadziłem parę wersów. Bogusław Rajtar, Akademia Boksu imienia Henryka Średnickiego w Będzinie. Były chujowe lokale, teraz słuchają stadiony, więc lepiej przynieść wokaler. Tyle na tej scenie już emocji wylałem, ty kiedy tam ci pomyśleli, że to kurwa Paulaner. Raper chciałby... Daniel Wojańczyk, Olympus Fight Klub Dąbrowa Górnicza oraz MMA Tadores Katowice. Ona chciałaby wyjechać z nami autokarem, może widzieć mnie za bilet maksymalnie 1 hour. Champagne paper, odpalam majka i klepię papier. Piotr Drozdowski, Akademia Goril Żyrardów. Zmieniam na rarę, na mnie postrzeganie. Nie myślałeś, że to robię za karę, a daję taki towar, że go kładziesz na tarę. Zmienia im to wszystko. Sebastian Szweda, Boxing Team Gross. Po tej płycie mami naskakuje Ferrari, Tatinek, Aventador lub ewentualnie McLaren. To jest Guy Bordo, to jest od Okado i od T do S. To jest Guy Bordo. Dwie ostatnie walki, które będą walkami wieczoru. Adam Lazar. A zmierzy się z nim Adrian Dudek, Das Berserker z Team Bielsko-Biała. Zdecydowałem się już nie odzywać.
jak gwiazda z pornola. Trzeba posypać, ładuj fifola. Błyszcząca bryła, dlatego to robię. Enzo Ferrari to wciągnąłem nosem. VVS, GPS, 40 godzin flex. Zapraszam do Berlina, ty rura wkręcam dzień. Nasze mordy noszą Gucci, Louis i do tego dress. Welcome to BLN, Quake City represent. My te flex ma hit. Czas poznać zawodników walki wieczoru. Sylwester Hasny, Bizon MMA Team. Nikogo nie swędzi. Patrz na backseat, koszula Fendi. Mam klientki, a w DM-ach modelki. Wsiadam se do eski, jest gitara i prestige. Ona sexy, please do text me. A teraz psik, psik. W dole smródek, która robi ma na imię egoistka. Kula śniegu Oraz na wina. Sergiusz Uzarek, Silesian Cage Club. Smródek, która robi ma na imię egoistka. I panów zapraszam na sam środek oktagonu. Podaj pij, same biorą pik. Gdzie jest Bóg, bo nie z nami. Brak mu słów, gdy się gapi. Życie w takim mieście to jak jazda bez trzymanki. Dobrze znam ten blok, tam nie trzeba edukacji. Zarób tylko sos, się poprawi smak sałatki. Mam na linii cały mainstream po jednej Tak sesji. prezentuje się 18 zawodników, 9 pojedynków czeka nas dzisiejszego wieczoru. Wielkie brawa i za chwilę zaczynamy pierwszy pojedynek. Buzie robimy rekord, im usnę. O, wymienił zdejmij koszulkę, ograniczyłem w cukier prosto z melanżu kroplówkę. Nie są urażone, kiedy wychodzę przed piątą. One są niszowe, coś jak na wystawie Tom Ford. Wpadają na bloki, kiedy chcą odwiedzić kosmos. Fioletowy kubek rozpuściłem tak jak botos. Teraz psik, psik, w dole smródek, która robi ma na imię egoistka. Kula śniegu jak lawina. Pik, pik, podaj pik, same biorą pik. Teraz psik, psik, w dole smródek, która robi ma na imię egoistka. Kula śniegu jak lawina. Pik, pik, podaj pik, same biorą pipa. Wokół ludzie całe życie śnią o nieprzespanych nocach, ale To co, nie będziemy przedłużać. Zaczynajmy galę Silesian MMA 16. A do pierwszej walki wyjdą trenujący w Showtime MMA Bielsko-Biała Kamil Wirlajczyk. I'm back from the dead, from the back of my head. Been gone and facing horrors that should never be said. The wrath and the grit from the pit of despair. Been taking every whip and word, I've never been spared. They said tomorrow's never promised, honest. They said angels are among us. Lock me up in the maze. Turn out the lights. I was born, I was raised for this. Turn out the lights. Lock me up inside this cage. Just throw away the key, don't worry about me. I was driving in my car, throwing up my hands, put it in coast. I could do this with my eyes closed. Turn out the lights. I could do this with my eyes closed. Turn out the lights. I could do this with my eyes. Less medication. A jego przeciwnikiem będzie zawodnik z klubu Rio Grappling Club Dąbrowa Górnicza Damian Koszyk! Rest in peace jak kopigram. Mówię co mi leży. Nie musisz mi wierzyć, to że szerzy się to dalej kiedyś tylko małe grono. Poprawna polityka w rapie toleruje homo. Układy za follow, klepaki za flity. Dlatego na tej płycie tylko ludzie z mojej ekipy. Nie podlegamy nikomu, chociaż wokół tylko blood money. Tylko po to by mieć Armani. Wszyscy młodzi nocą stali tak jak Batmani. Mało kto się żali, gdzie masz hajs mami. Wow, get the music FNS, hej. Walka w kategorii wagowej do 77 kg. Kamil Wirlajczyk kontra Damian Koszyk z Rio Grappling Club Dąbrowa Górnicza. Jeszcze ci przerwę na chwilkę. Tak. Chciałem powiedzieć Państwu tutaj
warto przyjrzeć się zawodnikowi Damian Koszyk. Ja miałem okazję komentować jego ostatnią walkę na gali MMA VIP, bodajże 5 albo 6, nie pamiętam dobrze. Damian jest bardzo eksplozywnym, świetnie radzącym sobie zawodnikiem i w stójce, i w parterze. Razem komentowałem tą galę z Kornikiem, byliśmy pod wrażeniem jego występu. Jestem ciekaw, jak się sprawdzi dzisiaj. Także jak właśnie tutaj wspomniałeś, gala VIP, czyli występy amatorów, teraz gala zawodowa, Silesian. Jeśli się chce, to można i Damian Koszyk jest tego świetnym przykładem. Bielsko-Biała kontra Dąbrowa Górnicza. Praktycznie dwie sąsiadujące miejscowości niedaleko siebie. Zobaczymy, kto wyjdzie tutaj zwycięsko. Czy Kamil Firlajczyk, czy Damian Koszyk. Jak uważasz? Ciężko mi jest powiedzieć, bo nie znam Kamila Firlajczyka. Tyle co powiedziałem, że Damian Koszyk, świetny jego występ na poprzedniej edycji gali MMA VIP. Zobaczymy, jak się zaprezentuje dzisiaj. Sędzią pojedynku jest Tomasz Jeruszka, główny trener klubu Matadores Katowice. Kilka wskazówek od sędziego i zaczynamy. Pierwsza walka dzisiejszego wieczoru gali Silesian MMA 16. Kamil troszeczkę wyższy, ale myślę, że zasięg rany mają podobny. I zaczynamy. Kamil mocnym atakiem i od razu wchodzi w nogi, szuka sprowadzenia i mamy. I rzucił Damiana Koszyka mocno do parteru, zajął od razu pozycję boczną. Ustabilizował go na początku tej rundy. Przełamało go siłowo, ale zobaczymy, czy taką mocną presją, takim mocnym atakiem wystarczy mu tlenu na pełen dystans. Walka w semi-pro, także mamy 3-minutowe rundy. Sędzia patrzy się na wszystko z bliska, Kamil próbuje tutaj uderzać. No, bardzo ładna kontrola tutaj w tej pozycji bocznej i od razu do uderzeń. Damian próbuje się podnieść do góry, Mamy ale z tyłu tutaj zajście za plecy i mamy już dosiad. Wejście do dosiadu. Tak świetnie sobie radzi w parterze Kamil Firlajczyk. Jestem pod wrażeniem, super. Sędzia chyba to zaraz przerwie. Dobrego Damiana Koszyka. Mamy tutaj rozpłaszczenie w pozycji żółwia. Z powrotem walka wraca do żółwia. Do dosiadu. Ciosy z góry. Sędzia już się zastanawia. Blisko. Mamy duszenie trójkątne za pleców. Koniec walki. Wow. Świetny występ Kamila Firlajczyka. Pewnie zaskoczył mnie bardzo, jak nie wiem czy państwa, mnie na pewno. Bardzo eksplozywny, właśnie tu mówiłeś wcześniej, że Damian w poprzedniej walce na VIP-ie był taką eksplozją, a tutaj właśnie Kamil mocno tą siłą, mocno tą agresją. Tak, od razu, od początku walki wszedł mocno do klinczu, obalił, zajął pozycję boczną, no i później tam już cały czas obijał Damiana, czy to w pozycji bocznej, czy zajmował plecy, rozpłaszczył w plecach, przechodził do dosiadu, znów do pleców. No świetny występ, jestem pod wrażeniem. Kamil Firlajczyk zrobił tutaj na mnie duże wrażenie. Showtime Bielsko-Biała, brawo. Damian tutaj też, można powiedzieć, jest bardzo mocnym gościem, no bo bronił się Oczywiście, też, tak. operował dużo tam ciosów w parterze, szukał jakoś wyjścia, ale jednak tutaj przewaga siłowa Kamila była zbyt duża. I mamy oficjalny werdykt. No powiem ci, mocny ten film. Mateo wygrywa. To się wydaje, że jest to też trochę dużo więcej walki. Kamil Firlajczyk! Już zeszli z nami z anteną. No, że mówię, mi się wydaje, że więcej ważył też, wiesz? O, tak widać, tak po warunkach. Popełniłem wszystkie grzechy, jakie można. W getcie jak łamało w koszach, to nie grypa, tylko grupa. Jak jesteś bez kręgosłupa, głowa spada ci na fiuto. Jesteś teraz jak ta dupa, co przespała się z raperem i jej narzeczony, który czeka na nią pod hotelem. Mam szacunek na ulicach, a mnie nie ma na ulicach. Także pierwsza walka już za nami, kolejny pojedynek przed nami, kategoria 61 kg. Maciej Durałek z Kotwica MMA Team i Dorian Wawrzusiak z MMA Tadores Katowice. No Maciej Durałek tutaj od Sebastiana Kotwicy, widziałem Sebastiana tutaj przed amfiteatrem, także możemy spodziewać się mocnych zapasów na pewno po tym zawodniku. Jak uważasz tutaj z Matadores Katowice, Dorian Wawrzusiak i jego styl walki?
Wiesz co, szczerze Numer dwa. powiedziawszy, Udział nie znam wezmą Doriana, nie znam Maćka. zawodnik znam trenujący w kluby Kotwica obydwu MMA Team. zawodników, znam Maciej! Maćka, Kotwica Team MMA, reprezentuje oczywiście świetnymi zapasami, znam Doriana, tak jak wspomniałem wcześniej, sędzia główny tutaj walki Tomek Jeruszka jest głównym trenerem Matadora z Katowice, a więc zakładam, że Dorian będzie świetnie przygotowany do tego pojedynku. Także zobaczymy. Wracamy teraz na wejście zawodników, posłuchamy przy czym wychodzą.